Lokal. Inpakaamo ni Miss Mary Joanne Pasige, Social Welfare Officer 4, iti Syudad Tilawag, amang iwayat da, iti Woka Dance into no Marso 5, 2026. Segun kani Pasige, ang makipagpaset dagiti nagduduma nga ahensya ti gobyerno, pagadalan, ken women's organization, nga idawulwan dagiti opisyal iti Syudad Tilawag. Inayon pa ito opisyal, nga alas 6 iti bigat ti rugi iti Woka Dance, amang rugi sa Jay Centennial Arena, magna iti Rizal Street, agpatingga iti Aurora Park. Kuno apay ni Pasige, akalpasan iti Woka Dance, ket maangay iti poster making contest para kadigiti nagduduma a women's organization. Kamaudyanan na, inbaga pa ito opisyal nga damay sayangkat a self-defense demo. By March 5, apo iso dito pinakaangay iti Woka Dance tayo. Woka Dance nga pakai ramanan meten iti naduma-duma nga ahensya, kastamat dagiti naduma-duma nga schools, ken naduma-duma nga women organizations nga i-spearhead iti city government of Lawag. So dito ket maangay into nung March 5 iti oras iti 6 a.m. Assembly place ket EJ sango iti Centennial Arena, walking to along Rizal Street ingana iti Aurora Park. Then after DJ walk tayo is the poster making contest among the different organizations or women organization, kastamet nga danto pa iti maisayangkat nga self-defense demo. So dito self-defense demo is actually a twice a year activity ikan conduct tayo during Women's Month celebration and kastamet iti 18-day campaigns to end violence against women. Dito ket tatno no mas mapasingkedan dagiti skills tayo lalo kada tayo nga kababaihan nga mang depensa iti bagbagi tayo in times no adda dagiti mang gundaway or adda iti mang gandat nga mang dangran kada tayo. Daytoy ti damag manipod Syudad Tilawag. Para ti IFM News, Idol Rain Santos, tatak! IFM! IFM News. IFM News. IFM News.